Морт киӧн вӧчтӧм памятникӧн кыпті-сувті. Сы дорӧ йӧзлӧн туй оз турзьы-пырзьы нэм. Александрийскӧй столпысь джуджыд сылӧн судта, но юрӧй вылынджык на сэн. Ог, дзикӧдз ме ог кув, ӧд ловъя коляс муса, ни тшын моз разавны, ни сысьмыны оз сет, и нимала на ме, кытчӧдз тӧлысь увса муас. Оз кувсьы медбӧръя поэт. Ме йылысь юӧр кывсяс ыджыд паськыд Русьын, и менӧ тӧдмалас быд кыла войтырджык: славянин пи, и финн, и ӧні воин шусьыс, тунгус, и степлӧн ёрт калмык. Бур войтыр дыр на сыысь радейтасны менӧ, мый мортлысь шаньлун лира садьмӧд вывліс век, мый чуксалы и мездлун ошки чорыд нэмӧ, да коньӧр йӧзӧс дорйи сэк. Кыдз тшӧктӧ Ен, о муза, мед жӧ олан эськӧ, эн виччысь венечалӧн, войпӧмысь эн пов, и суклясьӧм, и ошкӧ мед жӧ вӧлі веськодь, и ейкӧд вензьыны оз ков.